vino kuno kosi ino mihiyo sikale henda vandu ini bahari ya maajabu mihimiji bete na wale avandu ani atu yakuzana na madzi beina hamba samakana loka na madzi ina kama yakuzana madzi pia hii ae kabelo amera salama tsimayiwe nitakizo unyolwe nyolwa dzimina ni mtu mzima isipandire yangu ino lazima ino ambayo unayo ya kukala ukaishi wenye muzi watu ni yani ino ama unahenza walwe baratu wenye ura muzi watu ama nkize wena ufundi mweneo asambe ufundi wangu la unalala pakuchokonoa mambo gatu mino nagomba ura tujeri nagomba ojeri nagomba watele maana vivi mimi nakuona uwe yingi rambo na ihumira hii sio kamare hii zakupata sio habari uwe nawe na mimi nakwambia mimi na ulirije msena wangu mambo gana lume gabaki pana lume mambo gana ache gabaki pana ache bono dzidzivika chikapu chana ache amatombeyo nafake tu sami vino we kala mino tsinda gagomba mhenzani ambe undagagomba namanya pia unatsakula kipaji cha kukale pia baba kijijini veho baba mzini veho uwende ndiwe ambona lavya ripoti zosi uweza kwa kila kitu manyewe ambe henda hivi kijana henda hivi womana chedide sana kupata kunifika uwe tata magotini uwe Goza kwambira goza kupe mambogo uwe mwana chana kusikira habari zo sana uwe maneno gaga tuga kulela atwanenda dzane shidze mwana chembide saka magotini kupata kufika wangu zitahadari sana uwe mwanache zilole sana ndakuzima mapema zilole sana usisikira habari zangu zizo nochikonde tuwa kino chigongocho kino kindadzakala mniniki zakandege hiyo jiji mimi nakuona huo unapiga unakululu nyingi tu lakini kuna rama na rorosi ambaro unajimoka na mbira huo kuna kamare mtu mzima zamande chuza zamboga yangu kana bodanira vino uramudzi ni wako nambira babo ni wako nambira babo ni wako uramudzi ndakugamaya garuka baratu uramudzi bai narikirwa ni mtumia mwenye baruka black bado kufa ni msena wangu wa tsogo yatu uyatumuke narikirwa ni mtumia wembona chu unanze sema mboga ngugandani we uzikawe ndabi we kakuna babo uzikale wenda ni kuna uwe uzikawe ndabi nenda komtani sambe kuwa shughuli za kwako mamboga atu ganda kola mapema mbakwe udzikwambira ukweli unambanrike ni rike mamboga atu ntwe shughuli zangu enda na shughulizo we baye we mba undafa mapema uondafa mapema uwe uratumuzitsi wako uyu kishone ntsako jenga bako amagula bako ndugu yangu Saga mutama damanzoni haledede nzoni halenza tsoka nende nkapumuzike nzoni halenza tsoka nende nkapumuzike saga mutama damanzoni halenza msana wangu bonge bid nombera msana wangu bidzo tusifanya huo salama nomba ngozi kudawula mazingira ngako komdana rinda mike wayo pia kuna aivya sena ana yama dafa na mana yama madafu omanga goma tseri lola kodzo azotivula mwanzo manga simanya ni yani na kudzadzose mumomba na gula mashamba ndamba na tabia yako yaiya tani yao jeri wangu baya hudu sakana kutsakula uwe na kutana na nina bwela dzose wiki hiya ndani nakutana na bwela jikwamba kanila musire amanya haveve ivya hiri beradzos rarana niradzana kuradzose kusindadzana nakutana naye navisana naye bona dzitsekera tu kwamba uvuha banki eno dzitsekera tu nanya unani baye unadzitsekera tu
akigomba ndisha za mwisho ambao ndamanya kumanya nenza kula ni mwana jamdida mino ndamanya uwe sambi ndamanya kumanya ambao ndamanya kumanya unenza kula ni mwana jamdida yoya simukosero samu naanza nimfanyire mama ngoni mlavye mu duniani kwa sababu usidi unene kumba mwana jumo yathu ne kumba mwana jumo athu mwanake amino kala mboga kunkalate sina kukaviri ngakuna zafana nani afatila mesha gangu tu lakini unelazimisha ni mulogi uyathubwela we garike sababu kile jikutana yeye unanipa vitimbi kile kutana unanipa vitimbi vitekero unazakira hovyo alafu na nambaka langwenda manyatsimanyi unenza kula mathuma nacho yathu uwapemba be undamanya kumanya na kwa mwana ikala una manya uno ya na bena manya henyu pia haya baya sana wangu baadaye haya we mavya gani akasema we embona yunana sema sana zuzi finorere haya pikari rinde mu Wela Tulisakitwa mwana nyolwe. Ambira Poa. safi mambo kasawa barabara kabisa. Ngoja nikwambire kitu mba nyange wauya kula kidunguni Nyange unambura nani wega manapona mino na mtu wa nyuma namona unauya hiki mtu wa nyuma vivi takosirira hii lakini wauya we na yeye ukuzana utsai mingi hapamba baba mtaani ni kuweka kitoto kwamba pole nambira maye dunguni lakini unamanya waombea we jambia sambi ombea uhenza uze wambirwe nani zino taarifa za bano mtaani undazimanyaje kala tsinino sambi vinoona unamba niani ambe undakwambira zo habari za bano mtaani alafu isitoshe radio kaya ikure hiko bale sambi zo habari andazipataje kala tsinino kuzilavya zo habari kwa hiyo mfasi wa radio kaya uwe mimi ni mfasi wao naribwa usawa naribwa na kwamba naribwa mwisho wa mwezi jambia uwe ni radio kaya mwisho mwezi naribwa haya sawa lakini ukiuzwa usambe kala ni babo zingulu usawa na kama ndakutana kula mlimani ukumodzera yani zizora dele mkutane kukutu nimbe kutsibare kutuka kizake vimetsikubarire mimi kupanga kwa kufunikutsa ikuzo lakini bena misumisu yino kuno to minywe na wahike yokuko amazi kuzana moto ko utwana sana wenza kuniuti sana ikana kumaneno mwanzo haya nikuze vino lino swala ra yuno nyanje mwanzo ulifikirabi wakudza mwanzo no manaje uli kubanga la kudza bebia angudzuze lakini uwera simani tele mba muthu kudza pindi yenye takunambira kunitsa kuda ukanambira sivile mwene huni kutakule unaanza kila mtu abanyesiriye huye ni vile ndapi sawa na ungalikire baba vize wakwenda fanikiwa maga kwenda ati wanafanikiwa becha sana mwanzo vipi yodo baki badora mwisho vipi asa ndi babo ndi bakolonchese mwanzo nyau ko yatu miminze sagale baratu amona hanzo murikire mudziwe mune sati yarikire mudzi yani ni ukara kifoko kifikwa enda fika yeni sika mare bino yina ende kamare kabandwe gari yafe kuna marofu saro pindwa yeye hakuna baba hata uende kwani tokema na fiala ukema vivi na fiala ama kitu kikalula boti magulo kala julu kisha khovunza no pala wanda ho namanya kidunguni kuna alumenye alume mwanzo wa bembonze bangu tuze u akona sande vitu hivyo sana dana ajadide naende minona nisinya tu nyenye
uyu wawana saita ngere kuna mambo gehuga nenderera tu Mwanzisita ngara nakadzana kana timbuza pore lakini sabita asma yugirani mabaranga hangara kadu ya lakini wena udalafu nanika uwe na kwikatuwane nawe ubayoni kweni kwibdo kufumurira we nafumirira ne we bona uduruma uone banya kula duruma ngene makama yakhenzi kumvumirira ndeuwe sana natsifumirira kare siku zvose zvotsipata rorosi kupata rose riviro otudziure zviro dzura jeza lakini una lazima yani tabiwe chimwe utoni wako kwapavumirira hai sambe zvinohamba dzikaenzo ojumbe umwo mina ari zvodziupata tu basi nikugeza kwako wawecheza kwako manya uyo ligive nayo kamare nakamari dzedzetse manake naona kuti mutu imwe nakujela kuna liuka nikazo Pakanirie madafu rero. Gaga. Wele! Na yule msana wangu. Serena. Nyange. Long time. You know, Navira. Poa. Mambo kana ndazo kun. Mambo safi kabisa mambo. Hebu nipa mautu. Mbona nakona kuzi? Nenda kidogo lakini bae mlongo nembo mtazikana nzani vite madafu lakini gari ke garatu. Wewe nzani bagahiko uko kwenda. Unaona kura he. Wewe kuja. Tazipanga kuna siku fulani kaona kala free. Swi, Tena ukarie. mimi. Ukarie mautu. Disikira. Haya, nikube utubesa. Ye kitoto mbaye ye ismani abuyo. Zinamona. Ekimubashuwa namba yuyu. Paka amanye tu paka afe vivi. Yiye kana kyakwe na mani mwesi umuntu samba. Iyo turikana naye. Kila kitu shwa. Ke bado abenye 18 tu vivi. Ngoza nikuve ududu. Sija nakuve ududu. Ni bonyama kura he. Yani naye mganga vara. Enda kumalaka simwenda skro pepo. Ukuza. Kani muhasuna ndamburwa hi. Yani ndaona kare hinyo. Simola na lavi. Yegenda babo. Hata aniwaambia ni chakuria. Sona mtu enda unacharea chakuria hicho kikuza kare. kunyire wewe vinya. Inye lavi na zigabara we wiki nzima zikwenda kala babo. Zigabara. Disikira. Na kwambia kane dimu watu baye sahihi. Sahihi. Usija nona. Kira minga kurise. Na mipaka nirira njirira ninatangiza. Tani. Ala tahinda nyumbani Ndio maana we ni siku nyingi. vipindi sana. mambo kwa sunguru patents kabisa. Haya Wabaya. Mbone nangangana uyangwane huzuma sarane we. nashukuru arivyo namanya kwale ni ngangana nduguyo unokufuatilia ino nduguyo we shida nini? Hapana, wabaya we. Uona niambaya na kama munda wangu. Unaona maviona uri toto vivuna wiri. Unaanza sama zishireba makombani vangu wao. We baye we unagangana munda wangu. Iye sauti yo chafu paka roho yo we baye. Yani tasimanya mina. Wana shida yani we? Wabaya, nda hivi. Rejana natu mwane, mama jikala kunda rejana naye. Mwana mkashi kuko. Kukura sama munda tsawe yo we. Sama munda tsawe yo we. Wala watu muna nimu kia mukena tunga na wanu munda kina munda wangu na mini. Ile huru na mimi na mini zitanza ikina munda wa tsawe ritwangu wa tsawe unawomazi. Ifuro tsulalira unaripigirani diya. Tuwan? Yendu gona kufanani. Nola kwa mwale muha ukevava mungina kina munda wangu. Shida nini? Na henzwa mino baye kwa hivyo Ni shida so sinso kisumuzo ni jai tu ni jai. Msingi nikubali nikale mwenyura tumuzi uenda bakukala tsini yangu nazende tosopula yoyo inosidi kugomba vivyo kupula rora vongo umesangwa nekala vifu lakini wekhudza vangu mundani
feta pako tsame baba. Na mundani manya